मालेम सिदा लैरिबा मथंग मथंग थांगथरक्तुना हिंगलिबा थवाई पानबा जीबसिंग अमसुंग इकोसिस्टम गी मसाक ओरिबा उ वा चिंगपात तुरेल इसिंग नुंगसित नुंगसा अपुनबगी इमुंग अमा ओरिबा बायोडाइवर्सिटी असिबु ngaktuna kanduna thamlaga nungai yaifaba malemgi achouba imung ama oinabagidamak chahi khudingi me thagi tang 12 asida International Day of Biodiversity haina pangthoktuna lakli kumsi chahi lisingani kunmanga gi oinasu Harmony with Nature and Sustainable Development haiba theme asida pangthoknari aikhoiga iroita loinaduna hingminariba jibasing Pambising amasung ising nungsit nungsa laibak leihau apunbasing asina amana amada mateng pangnaduna achouba imungum biodiversity asida laiminariba asida amana hek sotharakpada natraga amana bu mathau ningthina tawruktrabada akaiba ahongmu thoklibani pambi amadi jibasing asina ising nungsit nungsa na pirakliba changda hingduna magi mathau pangthoknai aduga amuk makhoi singasina pangthokliba mathau singi makha pona ising nungsit nungsana mapangan lepsaribani haibasi khwaidagi wakhal leiraba biodiversity gi imung sida leiminariba mioiba asina khangdabagum amadi khangningdabagum nungaiba punsirol pambagira imung gi chanabi kanglon thugaiduna ngasidi prithibi gi oina achouba awaba kaya mayok nari umang wamang pokri pat turel labuk lamhang singda leiramba haujaramba apikpadagina achouba pambi sing shanga tilkang singi hingpham mathau tawpham singbu mioibana manghanduna chakhot thorangi bu oiro lanai gi bu oiro yumkai shanabung lambi thong semgot sagatuna khunda laita salaktuna ecosystem da chawna chaina phangle haibasi miyamna su ikhangda khangnarabani yamna maru oiribadi lanai karbar gidamak achou achoubu ujausing yanthattuna umang kokthokpa chingmai chingdum kokthok temthoktuna khunda laita sanmana chingdagi hauruklaga tampakte ising yeliba maru oiba turel singi isel tasilakliba asini biodiversity gi imung manungna ecosystem bu masama uphana mapangal laina thammangamlibani aduga muksu imung asida leiminariba mioiba asina yaikhai thingairibani masama uphabana mioibagi lengdraba lanni haibasi pauro poktak oina phau manglam chatagi haina duna laklabani biodiversity na mioiba amana masama uphana hingduna leibada maru oiba thodang lawribani aikhoigi lau singugi pothok ana layengi hidak langthak setna chanaba pumnamak biodiversity gi matengna puthoklibani mioi bhaiba jiba sina akai atoi leptana pimanbana biodiversity gi chawraba imung asida leijiramba apikpa jiba kayadi makhoi gi leifam safam leraktabana tapna mutkiduna mamingta ngaihouba masing khangdana thokli khanghoba uhobana wari oina linari ipa ipu singna ngallingaida hidak langthak oina sijinaramba side hidak pambi kaya ngasidi masak uba phangkhidre masi imangda una thoklibani amuk haugalakigani natraga mafam amada adumak leram khigani haibagi wakhalonda leithoklubana muchilakpagi chang su hengalai aduga ngakpi senbiba yokat pibagi sang di nemli asumna akoibagi phibamda ahongba akaiba sing lakpana mahousagi padamda tangjaduna hingjaba apikpa jiba pambi kayagi khongul mutkibagi maram amasuni amuksu makhoi singasina toromba mathau sing lepkhrabanina amuk ecosystem da saitheng piraklibani hong hongduna sakta jaba usek waya sing matam gi aing asada saidang jaduna hingjaba singsu sing pat sing mangsilakpana kaidong pham sakta pham leraktabadagi sagok hantharaktuna mami samlakli makhoi singsina lakpada kumgi padam lawjaduna chahi gi mathau mangam gi matam manglam chatta lepnaram lebani mahausagi khongchatta saidangduna lau singu tongnaram lebani honglakliba khongchat asida sada thaktaba yadabana pothok puthokna bohanabada lau singubada khusemgi har tilhat hidak ka hena sijinabana mahausagi leihauda tangjaduna hingjaba jiba kayadi hingba ngamdabana khongun mutkibasu yaudaba natte maru oina athuba ayangba ananba oiraga plastic ki polam singna nungsit nungsada amadi leibak lehauda chawna amang ata thohlibani haiba ikhangda khangnabasu pak hek thadokpa ngamdana imung khudingi sijinari makhal kaya gi thawai panba jiba singna saglon kaya lawduna aikhoi mioibagi marakta mathau tawjaduna aikhoi ni hingbada sangliba maram kaya da kana raba thodang kaya lawbiribani haibasi mioibana kauthokpiduna nataba pambai kaya na hatokpiri mafam matam naidana macha dhara char piram daida pat turel da gingana singba phadoktuna sinjak oithokpibasu kongaini mioibana manghan takliba singa sigi manungda khwaidigi maru oiribadi ising asini khul phauduna cheliba turel singi maruda akai atoi pirubana isel leblakpa khulgi yumgi leramba acha pukri sing phumjinduna yumda sankhiba
ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯏꯈꯜ ꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯝꯖꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯔꯤ ꯕꯥꯏꯑꯣꯗꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ